Namgipa kobolni chobini aganani. Aganchengani. O ripengrang, re·babo, Isolni agana kottako knabo. Na·songni mikkango chobini boi dongama? Dongode, hai an·ching a·bachengnajok. Skanggipa chobiko nibo. Gisik ra·rikna nangno je ine gam·ako knajokon boini patako ultaina nangno. Name dakeba knana nangno. 1 nombor chobi, ong·atani skang. Bang·a bilsi skang ia a·gilsako mamungba dongjamung. Mande, do·omat, sagal, pang, mamungba dongjamung. Isolsan dongamung. Isol ong·jok Pa, bian Depante aro Rongtalgipa Gisik. Ia kan·gittam milin ong·jok an·chingni Isol. Isol dongamung, da·oba donga, gimik biapon. Gimikni sakaon bini bil donga. Bia rongtalgipa. Bia mamungni saloba mamung namgijako dakja. Bia jekon agana uan kakketgipa ong·a. Isol jokon ia a·gilsakko tariengamung, uno bia aganamung, knangbo, ar unon krangaha. Bia aganjok chi aro ha ong·bo, ar unon ha ong·aha. 2 nong chobi, Isolni kotta. Isol mande jatko, ortat an·chingko namnika. An·chingna bini nama kobol donga. An·ching Isol name tale a·ija, indiba Baibeloniko an·ching man·a ama ia nama kobol mo ong·na man·a, ar bia mo gamuko dakenga iarangko. Bia an·tangni sombonde aganjok jeno an·ching bigita nama mande ong·na ba namna man·a. Baibelchan an·ching biko ha·ina man·a aro biko ja·rikna man·a. Bang·a sal age Isolko ja·rikgipa ba sadu mande dongamung. Bisong Isolni aganako maninomung aro ja·riknomung. Bisongni gisepo bang·a manden Isolni agana kottako kansa boio like donangjok. Ia boini aganako knaode an·chingni namen namno. 3 nombor chobi. Tariani. Isol a·gilsakni gimikkon taria. Silgani jajong, aski, sal gimikkon bia taria. Pang bipang, do·omat aro janggi gnanggipa gimikkon tariaha. Ar bia nikjok gimiken nitoa. Uni ja·mano Isol skanggipa mande Adamko tarijok. Uni ja·mano Isol Adamna saksa baju tarijok. Bini bimung Hoba. Isol Adam ar Hobana bini tarigipa gimik bosturangko nirokkina gamuko on·jok. Adam ar Hoba Isolni ripeng dongamung. Pangnan Isol bisongko nina re·banomung ar bisongmung golpo ka·nomung. 4 nong chobi. Adam aro Hoba. Isol Adam aro Hobako Eden minggipa bario ra·rikjok. Bisong uno kusi ong·e suk man·en dongjok. Isol bisongko aganjok, na·song ia barini gimik bitiko cha·na man·no, indiba jangchio donggipa pangni bitikode mona cha·abo. Isol iakoba aganjok, na·song ua pangni bitiko cha·ode sino. Ua bagan bario Adam aro Hobana agreba Diabol Soitanba dongamung. Diabol ong·jok gisik namgijagipa dal·gipa. Bia Isol aro mandeniba bobil. Diabol Hobaona re·baa aroba biko togaia. Bia agana, ua pangni bitiko cha·ode na·song sijano. Na·a Isolmung apsan grik ong·na man·no. Aroba na·a gimikkon ha·ina man·no. Hoba Isolni aganako knagija ua pangni bitiko cha·a aroba Adamnaba okisa on·jok. Isol Adam aro Hobako ua bariniko a·rikata. Isolmung donggipa nama relation nosto ong·aha. Bisong pap kam ka·e papi ong·aha. 5 nombor chobi. Koin aro Hebol. Adam Hobani pap kam dakani ja·mano bini di·sa bi·sarangba pap dakna a·bachengjok. Koin aro Hebol Adam Hobani bi·sa. Dal·miting somoio Hebol ong·jok mes rakkigipa aro Koin ong·jok saksa a·ba gamgipa. Salsa Koin bini a·bao ong·giparangoniko on·tisa Isolna ra·bajok. Hebolba kansa mesko ra·bajok Isolna on·na. Indiba Isol Hebolni on·ana kusi ong·a, mona inoba Hebol kakketen Isolko namniknoming aroba bini agana gita re·noming. Isol Koinni on·akode ra·chakjajok, maina bia Isolni agana gita re·janoming. Ini ganda Koin Hebolko namen ka·onangjok aroba so·ote galjok. Isol Koinni re·a-doarangko nijok aroba rikgetjok. 6 nombor chobi. Nohoni jahat. Adomni deruchu su·ruchurang aro bang·e bang·e pap dakna a·bachengjok. Isolni ini gimin namen gisiko duk man·jok. Bia chi dal·dile gimikko so·otna ham·jok. Ua somoio saksa mandesan Isolni aganako mani cholinoming. Bini bimungko minga Noho. Isol Nohoko kansa dal·a jahat tarikana aganjok, jeno bini nokni manderang chi dal·aoni jokna man·a. Noho Isolni agana gita dal·a jahat tarijok. Jahat taria ja·mano Noho bini nokni gimikko ra·e jahatona gahatjok. 7 nong chobi. Chi banani dal·ani. Noho aro bini manderang jahato gahatani ja·mano bang·e mikka wajok aro ua mikkani chio a·gilsak ripjok. Harongga porjonto ripjok. Bang·a manden jahato gahatna am·aming. Indiba Isol bahirade do·gako chipani a·selo darangba napna man·jajok. Jahatni bahiracha donggipa gimikan chio ripe sijok. Maina bisong Isolko bebe ra·janoming. Noho aro bini nokni manderang gimikan Isolko bebe ra·ani gimin tangjok. 8 nombor chobi. Abraham, Sara, Isohak. Abraham ong·jok Nohoni deruchu. Bia Isolko maninoming aroba bini agana gita cholinoming. Isol Abrahamcha ku·ataming je bini jikgipani bi·sa ong·no. Sara budima ong·an somoio saksa bi·sako atchiata. Ua me·sa bi·sani namko ra·rika Isohak. Isohakni bongso saksa mande atchino. Bia gimik mandeni papko kino. Isol ia a·gilsako saksa naljokatgipa jokatgipako watataming, uan ong·jok Jisu Kristo. Bian an·chingko an·chingni paponiko jokatna man·a. 9 nombor chobi. Mosi aro Isol. Mosi ong·jok Abraham aro Isohakni deruchu. Mosi Isolko bebe ra·noming. Isol Mosiko harongga sakacha re·angkana aganjok. Isol harongga sakao atchonge Mosini jako niamni ki·tapko on·jok. Ia chobio an·ching nikna man·enga je Mosi harongga sakachani Isolni on·gimin agana ge·etarangko ra·e re·bajok. Isol am·enga gimikan jeno Isolni aganako mani cholia. 10 nombor chobi. Isolni 10 agga. Isol Mosicha je ge·etanirangko on·eta, uni mingsa minggniko na·song ia chobio nikna man·gen. 1 nombor, ha·ani mitdiko olakkinabe. 2, soptasani giseponiko salsako Isolni sal ine manibo. 3, chonchonbegipa bi·sa di·sarang ma·a-pani kottako knabo. Mamungni saloba tol·nabe. 4, mandeko so·otnabe. 5, gipin me·chik ba me·saming til·eknabe. 6, cha·unabe, gipinni jinisna mikboknabe. 11 nong chobi. Papni gimin boli on·ani. Abraham aro Mosini somoio saoba pap kam ka·ode, paponiko jokna bini ma·su ba mes boli on·na nangnoming. Da·ode an·chingni masu matti boli on·na nangjanga. Maina Isol bini saksa kamkam Depanteko an·chingni papniko jokkatchina Gitel Jisuko wateta. Jisu an·chingni papni gimin chisolo sichakaha. Indiba bia salgittam ja·manon siani tangchapil·a. Na·a papi ine an·tangko chanchi man·ode, aroba chanchiode, Jisucha papko sikar dake kema bi·bo, bia nang·ko kema on·o. 12 nong chobi, Moriom aro Dut. Da·o anga na·songna Jisuni atchiani itihasko aganno. Salsa Isolni Dut Moriomna deka on·a. Salgini Dut Moriomko aganjok, na·a Gisik Rongtalgipani a·selo oknangno aroba me·sa bi·sa ong·no nang·ni. Isolni agana gita ia bi·sa ong·no jokatgipa, naljokatgipa. Na·song bi·sani bimungko ra·rikbo Jisu. Jisu Kriston ong·jok ua mande, jean a·gilchakni paprangko mutchina man·a. Ja·mano ua Duten da·oba Josepna an·tangko mesokjok aro janapjok je Moriom ma·gipa ong·na am·ingjok aro biko aganjok, bia jeno Moriomko ra·na kenjanakore. Josep Dutni agana gita gimikkon maniani ong·a. 13 nong chobi, Jisuni atchia. Ia pristani protom chobio na·song nikna man·o je Moriom saksa chona bi·sako atchiataha. Gnigipa chobio nikna man·o, Isolni Dut uni walo mes rakkigiparangna Jisuni atchiani kottako janapa. Aro aganaha je Isol bini agana gita a·gilchako saksa jokatgipako wateta. Bini bimung ong·jok Jisu Kristo. Jisu Kriston saksagipa mande jean an·chingko paponiko jokatna man·a. Ua walon mes rakkigiparang Jisuko sandi bar dakjok. Bisong biko olakkijok aro upohar dangko on·jok. 14 nong chobi. Jisu saksa mande. Ia chobini protomcha bak na·song nikna man·o chona Jisuko. 12 bochor boyoson Jisu Isolni kottako toromi leader-dangcha agannomung. Jisu Kristocha ua sombop ong·nomung maina bia dongamung Isolni bi·sa. Chobini gnigipa bako na·song nikna man·o Jisu dal·bamiting somoio bia manderangcha Isolni kottako prochar dakaha. Bang·a mande biko bebe ra·aha. Da·oba mitamde bebe ra·ja. Saoba saobade beben ra·ja. Bia am·enga, an·ching jeno biko bebe ra·a. 15 nong chobi. Jisuni aiao inmanpilgipa kam. Jisu Kristoni ning·ao Apa Isolni bil dongamung. Jisu Kristo diabolna bateba bilraka. Sagipa chobio nibo Jisu saksa mikron ganako namdilenga. Gnigipa chobio nibo Jisu saksa me·chik bi·sako siaoniko tangchadiljok. Gittamgipa chobio Jisu chi saka gita rama re·anga. Jisu indike bang·a aiao inmanpilgipa kamrangko ka·na man·omung, maina bia ong·jok Isolni depante. Bang·a mandin Jisuni kotta aganako knanomung aro biko ki·sang ki·sang ja·riknomung. 16 nombor chobi. Jisuko ong·siatani. Jisu pangnan nama gamuko dakgipa. Biade mamungni saloba pap dakja. Bia pangnan Apa Isolni gimin kotta agana aroba Isolko manikana manderangko skia. Jisu agana je an·ching gimikan papi. Bang·a mandin an·tangko papi ine sikar ka·janga. Saoba saoba Jisuko ka·ja aroba biko ka·e ra·anga. Bisong Jisuko doka, be·en sakao ku·chidapa aroba biko ra·e kal·gitchia. Indiba Jisu bisongko mamungkoba aganja. Maina gimin Jisu eto bang·e gitchiako sojjo dakaha. 17 nong chobi. Jisuni siani. Manderang Jisuko ong·siatarin donja, arosa biko chisolo datkape so·ota. Ua somoio kansa niam dongamung, saoba mamung dos dakode uko chisolo datkape sidilani. Isol aganaha, Jisu an·chingni papni a·selo siaha. Jisu an·chingni gimikni papni gimin ong·siako man·aha. An·ching an·tangtangni papko sikar dakode, papni ramani pil·taie re·baode, Isol an·chingni papko kema ka·gen. Na·ki pap dakama? Na·ki paponi jokako am·engama? Na·a paponi kema man·na am·ode, Jisuko bebe ra·bo. 18 nong chobi. Tangcha pil·ani. Jisuni sia ja·mano, Jisuni sissorang gopramo biko gopjok. Bisong dal·a rong·ticha gopramni ku·sikko mituetjok. Salgittamni ja·mano Moriam aro bini ripengskarang gopram sepangona re·bajok. Indiba Jisu gopram ning·ao dongjamung. Saksa dut bisongna an·tangko mesoke aganjok, Jisu tangchapil·jok, bia ino dongjajok. Da·oba Jisu tange donga. Jodi an·ching prarthona dakgimingna biko rikama, bia da·oba knano. 19 nong chobi. Toma. Jisuni tangchapil·ani ja·mano bang·a mandemungen ku·sik aganjok aroba bang·a mandin biko nikna man·jok. Indiba Toma agana, anga an·tangni mikroncha Jisuko nikjadibat aroba bini saa man·gipa be·en bimangko rim·e nigijadibat bebe ra·na man·jano je bia tangchapil·jok. Chobio nibo Jisu Tomana an·tangko mesokjok aroba bini saa man·gipa be·en bimangona jak ra·rikana aganjok. Uni Toma bebe ra·jok je kakketen Jisu tangchapil·aha. Da·o an·ching Jisuko nikna man·janga. Tobuba Isol am·enga an·ching jeno Jisuko bebe ra·a. Na·a Jisuko bebe ra·ama? 20 nombor chobi. Salgiona re·angani. Siani tangchapil·ani 40 din ja·mano Jisu bini sissorangko ha·ronggani sakkacha rimangjok. Uno bia bisongko aganjok, anga da·o salgiona re·angjok. Angni re·angani ja·mano obossoi na·song manderangna aganbo je Jisu gimik mandeni papni gimin chisolo siaha aroba salgittam ja·mano da·obatai tangchapil·aha. Jerangan angko bebe ra·no urangni papko kema on·no aro bisong ja·mano angmong salgio dongno. Uni ja·mano bisong nikna man·jok je Jisu salgichana doangjok. Uni ja·mano sakgni Isolni dut re·bae bisongna aganjok. Jisu da·obatai salsa ia a·gilsakona pil·bano ar jerangan biko bebe ra·a bisongko salgiona rimangno. Ia kottako aganani ja·mano ua sakgni dutba re·angjok. Da·alen Jisuko ja·rikbo, unosa salgiona re·angna man·no. 21 nombor chobi. Chisol. Chisol Jisuni sianiko an·chingna gisik ra·diletenga. Gitel Jisu mamungni saloba pap kamko ka·ja, indiba an·chingni papni gimin siaha. Chisolo siemungna bia an·chingko paponiko jokatjok. Bia siani ja·mano da·oba tangchapil·jok. Da·ororo jerangan biko ja·rika ba bebe ra·a Jisu bisongko gimikko rakkino aro jokatno. An·ching jokonen an·chingni paprangko sikar ka·a unon bia an·chingni papko kema on·a. Ar unon an·ching Isolmung baksa dongani cholko man·na ama. 22 nong chobi. Kangni rama. Jisu kangni ramani kottako agana. Kansagipa ong·jok dal·a ba apdala rama, gnigipa ong·jok chona ba apchonna rama. Atchiani ja·manonin prai mandin apdala ramao rama re·enga. Ia dal·a ramade nang·ko norokchanasa watatno. Na·a an·tangko tamaina man·jangjok. Tobe, jerangan Jisuko bebe ra·e paponi kema bi·a, unode diabolni dilgipa ramako wate Jisuni chona ramaona ra·ba. Ia chona rama gitan Isol nang·ko salgiona rimangno. Na·a Jisuko bebe ra·na am·engama? Udikin ong·ode, indike Jisucha aganbo. Jisu, anga saksa papi. Anga bebe ra·a je na·a angni paponi gimin siaha. Gitel, na·a angni paprangko kema ka·bo. Aroba angni gisikko su·srangatbo, jeno anga Isolming baksa dongna man·a. Amen. Saoba indake kakket dake Isolcha prarthona daka, unode bia Isolni bi·sa ong·ani odhikarko man·no, aroba Isol bini salgini Pa ong·no. 23 nong chobi, Isolni bi·sa. Jisu Kristo an·chingni papni gimin siaha, ia kotako an·ching bebera·ode, an·ching papni kemako man·na ama. Unosa an·chingni Isolko Apa ine rigamna man·a. An·ching an·chingni paponi kema man·jokon Isolni bi·sa ong·na man·a. Isol am·enga, an·ching jeno gimikan biko ja·rika. Isolni mamung jat ba rongko nimungna namnikgipa dongja. Bia a·gilsakni gimik mandekon namnika. Ia chobio na·song nikna man·no, je Jisu gimik mandekon ra·chakenga, jerangan biko bebera·jok. Isol da·alen nang·ko angko am·enga, an·ching jeno gimikan biko ja·rika aroba bini bi·sa ong·a. 24 nong chobi, Gisik Rongtalacha an·ching gital ong·na man·a. Ia chobio na·song nikna man·no, Jisu saksa toromni mandemung alap ka·anga. Bini bimung ong·jok Nikodim. Jisu biko aganjok, saoba salgiona re·angna am·ode bini poriborton ong·na nangno ba gital dake atchina nangno. Isolni rongtalgipa Gisikchan mande dingtang ong·na man·a. An·ching an·tang an·tang dingtang ong·na man·ja, maina an·ching gimikan papi. An·chingni an·tangtangni papko sikar dakode aro papni kema bi·ode rongtalgipa Gisik an·chingko gital dake tarino. Hai, an·ching da·alen Jisuko ja·chokdime olakkina aro aganna jeno an·chingko gital dake taria. 25 nong chobi, Rongtalgipa Gisikni hongonbaani. Jisu siani ja·mano tangchapil·a aro salgiona re·angjok. Jisuni salgiona re·angani ja·mano bini sisyorang Isolchana bi·engamung, unon bisong Rongtalgipa Gisikni bilko man·amung. Ini gimin bisong gipin manderangcha Jisuko prochar ka·na man·amung. Rongtalgipa Gisik ong·jok bisongna dakchakgipa ba sohai. Rongtalgipa Gisikchan bisong Isolni aganarangko aina man·a, aroba gipinchaba mesokna man·a. Na·a jodi Jisuko nang·ni janggiko jokatgipa ine bebera·a, unode Isol nang·na Rongtalgipa Gisikni bilko on·no, unode na·aba gipincha Gitel Jisuni kotako aganprakna man·no. 26 nong chobi, Krangao rama re·a. Jisuko bebera·na skangde, an·ching gimikan andalaosa rama re·amung. Basakoba an·ching pap daka, aroba basakoba mo dakna nangno uko aina man·ja. Jisuko bebera·ani ja·mano an·chingni krangani ramao re·enga. Rongtalgipa Gisik ong·jok Gitel Jisunin Gisik. An·ching pangnande gipinni dakchakako man·janga, indiba ia Rongtalgipa Gisikde pangnan an·chingko dakchakna am·enga. Rongtalgipa Gisik Isolni agana kotachi an·chingna nama kakket ramako piniketenga. 27 nong chobi, Isolni aganako maniani. Gimik Kristianin Isolni aganako mania. Bia ha·ia je Isol bini paprangko kema ka·aha. Isolni kota agano gipin me·chikming til·eknabe, ja·unabe, ha·ni mitdiko olakkinabe iarangko. An·chingni paprangko kema ka·ani ja·manon aro an·ching gital ong·jok, an·chingna gital kamkoba on·a. An·ching oboson Jisuko namnikno aroba bini agana gita re·no. Mamungni saloba an·ching jeno gitcham ramachana piltae re·angja. 28 nombor chobi, Kristianni nokdang. Kristianni nokni manderangkode oboson Isolni agana gita cholina nangno. Kristian jikgipa bini segipako mande ra·a aro uandake segipaba jikgipako namnika. Jikse saksa saksako dakchakno. Bisongni obosson disa bi·sarangcha nina nangno aroba bisongna Jisuni kottako aganna nangno. Disa bi·sarangba ma·pako manino. Bi·sa di·sarang ma·pani kotta knajaode urangko dokna satna nangno aroba nama ramao re·kana aganna nangno. 29 nong chobi. Bobilkoba namnikbo. Isol biko ja·rikgiparangko ba sissorangko pangnan agane re·baa, jeno bisong bisongni bobilrangkoba namnika. Chobio nikna man·a, saksa sakgipin saksako dakchakenga. Ini gimin ua dakchakgipa mande bini an·tangni manderangchan bobil gita ong·jok. Saksa Kristian ong·ode gimik mandenan bini nama gamo rim·na nangno, emonki bobilrangnaban. Manderang jekon agankana. 30 nong chobi. Jisu bilraka. Ia chobio nikna man·o, sakgni mande kansa ha·ni mitdiko galetenga. Salsade bisongba ia mitdiko olakkinoming. Saksa Kristianko pangnana Isolni kamko dakna bini dakchakako ham·na nangno. Bia pangna jolen Isolko olakkino, gipinkode ong·ja. Jisu manderangni ha·ni mitde aroba jadukorrangna bateba bilraka. Maina bia ong·jok Isolni Depante. Bia an·chingko namnika aro nirokkenga. 31 nong chobi. Me·mang rim·a man·gipa mande. Ia chobio an·ching nikna man·enga, saksa mandeko me·mang rim·ana ba namgijagipa janggiko man·ana. Uko silidingcha kae ra·rikna man·ja. Bia gimikko tete galaringa, maina bikode mondoata minggipa bilko man·esa biade indike raka. Ia mandekon Jisu namata. Jisuni aganana ia mandeni ning·ao donggipa mondoata uko done katna nanga. Maina Jisu mondoatana bateba namen bilraka. Mondoatarang but, me·mang, diabolrang gimikan Jisuna kena. Unan mondoata, me·mang iarangko olakkina nangja. Nang·ko mondoata rim·ode Isolcha bi·bo, bia nang·ko rakkino. 32 nong chobi. Jisuko ja·rikani. Diabolde sob somoian ham·enga, an·ching jeno tangka poisarangko aroba a·gilsakni nanga nanggijarangko ra·e chanchia ba uarangkon ra·e donga. Bia ham·enga, an·ching jeno Isolko guala. Indiba jerangan kakket Kristian bisongde Jisuko bebe ra·no aroba biko mani cholino. Jisu ku·rachake agana je bia an·chingni nanganirangko pattigen. 33 nong chobi. An·ching pap dakode. Basakobade Kristianrangba pap kam ka·ani ong·a, Isolni niamko pe·ani ong·a. Uno bini obosta mo ong·a? Isolke biko ekkebare galgopa? Ehe, Jisu iko kansa golpocha manderangko skiani ong·a. Ua golpo ong·jok, saksa mandeni sakgni depante dongaming. Salsade bisongni pagipa bisongni man·gniko bakgni dake bisongna on·atjok. Chongipa bi·sade bini man·gimin tangka poisarangko ra·eming chel·a chana re·engjok. Ucha re·enge bia namgija kamrangko ka·noming. Jua kal·e, chu ringe aroba namgija me·chiksarangko ra·e bini gimik tangka poisako bon·dile galjok. Bini tangka poisa bon·manode bini ripengskarangba biko watgale re·engjok. Ja·manode cha·a ringa brinaba bini tangka dongjajok. Kam sandioba bia mamung kamba man·jajok. Pore bia wak chariani kamko man·jok. Wakrang jeko cha·noming biaba ukon cha·noming. Salsagipa salo bia pagipacha pil·e re·engna chanchijok, aroba pagipaona re·enge aganno ine chanchijok. Apa, anga nang·ni bi·sa ong·na kraja, angna na·a kema on·bo. Nang·ni saksa jakkol gita angko ra·rikbo. Iako chanchiming bia nokchana pil·e re·engjok. Noko donge chel·aonin pagipa degipako nikna man·e katange gipakjok. Pagipa bi·sako man·pile namen kusi ong·jok. Pagipa biko saksa nokkol gita ra·chakja, indiba bi·sa inen ra·chaksoa. Ia golponiko an·ching haino man·a je, Isolen ong·jok an·chingni Apa. An·ching mamung pap dakode, an·chingba bioni namen chel·anga. An·ching jode an·chingni papni gimin gisiko duk man·e bicha kema bi·a, unode bia kema on·gen. An·ching bini bi·sa ong·ani odikarko man·o. 34 nong chobi, joma saani. Basakoba basakoba an·ching gimikan jominga, saanga. Na·a jomode Apa Isolcha bi·bo, bia nang·ko namdilno. Mamungni saloba oja ba boddochaniko dakchakako am·nabe. Emonki sigimin sadu ba pir dangchanikoban sahajjo am·nabe. Jisu Kristo gipin manderangnaba bate namen bilraka. Unan bichasan dakchakako am·bo. 35 nong chobi, siani. Jisuko bebe ra·gipa saksa mande sijokode biko ha·o dapinga. Indiba bini attade Jisuchasa re·anga. Maina bini papko agee kema ka·ani ong·a. Isolko bebe ra·gipa saksa mande sijokonoba ha·o dapinga. Indiba bini attade sasti man·o. Wal·o kame sina nangno. Na·ki aganna man·o, siani ja·mano na·a batcha re·angno? Na·a Gitelo gital janggi man·ode, nang·ni mamungba kenani dongja. Maina nang·ni paprangko kema ka·ani ong·jok. 36 nong chobi, be·enni bak. Mandeni bimangni ma·manti bak donga, jekai uarang ong·jok mikkrong, nachil, gingtong, ku·suk, jak, ja·teng iarang. Ua bakrangni an·tangtangni dingtang dingtang kam donga. Badiaba bakni kam bang·a. Chona chona bakrangko ra·emungna mandeni bimang ong·a. Bimangni chongipa bako jodi sa·dika man·ani ong·a, unode bimangni gipin bakrangchanaba sa·dikako haina man·a. Isol agananga, jerangan Isolko ja·rika, bisong ong·jok Isolni bimangni kansa bak gita ong·a. Gimik Kristianrangnin Isolna dakanirang donga. Kono Kristianni jodi mamung namgijani sokode, gipin Kristianni ua Kristianko dakchakna nanga. Kristianrang saksa saksako namnikno aro dakchakno, jekai bimangni bakrang apsan ong·e kam ka·anga. 37 nong chobi, dakchakgrikani. Isol am·enga gimik Kristianrangan jeno apsan ong·e ku·monggrike biko olakkia. Gimik apsan ong·e Isolna rasong on·a aro bicha bi·a. Saksa mangmang Isolni agangimin kottako pi·prakno. Isolni an·chingna dakgimin kamna bina dan ra·bana uchit. An·chingni obosyoi Gitel siani kottako gisiko ra·na nangno, aro bini piltaie re·baa re·baja dipat bini sakao bebe ra·na nangno. 38 nong chobi, Jisu da·oba re·bano. Jisu salgiona re·angpil·aha, indiba da·ba piltaie re·bagen. Bia jokkon ia a·gilsakona piltaie re·bano, ua somoio biko bebe ra·giparangko salgiona rimangno. Indiba jerangan Gitel Jisuo bebe ra·ja, udangkode ia a·gilsakon donangani ong·no, aroba bisongde wal·o kame sina nangno. Gitel Jisu da·alen bini manderangko ra·na re·baode, na·aki salgiona re·angna gita ready dongama? 39 nong chobi. Bite man·na sepangjok. An·chingni biteni pangnikode bite man·na asa daka. Baibel an·chingna agana, bagubaba cheksini bite nangjaode uko den·e galbo aro wal·o so·e galbo. Ua daken Jisuba saksa Kristianchaniko bite asa dakenga. Rongtala Gisik an·chingni gisiko ra·baa an·senga, suk, kakket, rongtalako, namnikako, dakchakna sikako, aroba bang·a namanirangko. Je manden Gitelo bebe ra·a, bia skangrangona bate namen janggi tangno. 40 nong chobi. Gipincha Jisuni kota aganani. Jisu aganenga Kristianrangkode obossoi Kristian ong·gijarangcha sakko on·na nangno. Bisongcha Jisuni nama kobolko ra·angna nangno. Saoba bini papko Jisucha sikar ka·ode, aroba Jisuo bebe ra·ode, bini paprangko kema ka·ani ong·no. Ia chobio an·ching nikna man·enga, je saksa Kristian Gitel Jisuni aganako manianga. Na·a iarangko ra·e moko chanchinga? Na·ake gipincha Jisuni kotako aganno? Na·a gipincha Jisu Kristoni kotako aganode, Rongtalgipa Gisik nang·na bil aro ku·suk aganani cholko on·no. Isolchaniko na·a jerangkon sningani ong·a, aroba je asirbadko man·jok, ua kotakosan gipinna aganbo. তোমাকে জানি মোরা বিশ্বপিতা। তুমি ঈশ্বর প্রভু, তুমি বিধাতা। প্রার্থনা করি তাই তোমার কাছে, তুমি যে প্রভু পরিত্রাতা। তোমাকে জানি মোরা বিশ্বপিতা। তুমি ঈশ্বর প্রভু, তুমি বিধাতা। প্রার্থনা করি তাই তোমার কাছে, তুমি যে প্রভু পরিত্রাতা। তোমাকে জানি মোরা বিশ্বপিতা। তোমাকে জানি মোরা বিশ্বপিতা।